Codot. Monyet. Botak. Dadah, atuh ini muka gua banjir. Waduh. Sial. Apa ngeliatin gua dulu? Nggak tahu gua lagi pusing. Weh. Weh, weh. Nggak tahu gua ngomong apa dia itu. Mending kabelnya nyambung konslet. Dia yang ngomong, gua yang pulang. Lu ngomong. Ya ada pengiler sih gua. Ih, malu gua sama Bapak RW yang punya hajat. Ya dok, siapa Bapak RW apa namanya yang hajat dok? Iya, iya. Ya Bapak RW, masih Bapak RW iya. Yang hajat. Bapak RW apa yang tadi ulang tahun anaknya? Iya. Ya, ya begini Bapak RW. Yang hajat namanya. Yang lagi ngulang tahunin anaknya besok disunat. Iya. Masa iya Bapak RW iya? Yang pesta. Yang pesta Bapak Suryadi. Iya. Bapak RW Suryadi. Bapak Suryadi, anaknya Pak RW Mi. Bagaimana lu ngomongnya? Bapak Suryadi. Bapak Suryadi. Anaknya Pak RW Mi. Anaknya Bapak. Pak RW Mi itu orang tua. Orang tua Bapak ya, RW, orang tua Bapak kita. Suryadi. Iya. Yang jadi Pak RW mah Bapak RW Miing. Miing, Miing. Habis? Miing lu pelawak. Habis apaan? Bapak RW Mi. Iya, Bapak RW Mi. Iya, begitu. Kalau lu kan RW juga. Gua juga RW. I-nya mah sama. Sama. RW KI. Ilok gua RW KI. Torek. Apa Sopian? Iya. Lu dikasih sama si Yung, kasih apa? Yung mata lu soek. Si Sopian ilok gua dikasih cilok. Apa telur bebek? Waduh. Mau dok? Mau nggak? Yang benar. Mau nggak? Mau nggak? Ih, mau nggak? Ih, lama. Nih. Dok, gua apa lagi ini? Bodoh amat ini orang. Dok, ini gua dikasih apa, Dok? Hah? Dikasih apa ini gua? Nah, pisang makanan apa? Monyet. Nah. Iqbal. Isi kebo. Masa iya gua dikasih monyet? Dikasih monyet. Dikasih pisang. Ya nggak ada. Nggak beres tuh si Iqbal tuh. Ini lah, ada lah. Berapa pisangnya? Ah. Berapa pisangnya itu? Ah. Pisangnya berapa itu? 2. Kurang 3. Kurang 3. Iya. Pisang 2. Kurang 3. Atau 2 3 sama monyet lagi aja. Kata dia mau gua tai pak-pakong kali. Si torek. Nih, Dok. Apa nyet? Buset, berapa duit ini kecil begini? Gue ilah 2.000 pengen ngelinting begini. Torek, kata gua mah gocap, katanya 2.000 perak pengelinting. Terima kasih. Tuh lagi tuh, tadi barusan dari temen si Uyut, guru ngaji. Berapa ini? 3.000. Terima kasih duit. Iya, terima kasih. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Pertama 2.000. Terus? 3.000. Tuh, 2 3 kan? 3. 2 3. Nah. 2 3. Monyet. 3 2. Terus ya. Tuntutan amat ini yang ngasih. 5,5. Terima kasih. Terima kasih. Ini mah nggak jadi monyet lagi ini mah. 10.000 jadinya 11, jadinya kelabang. Gua kayak taibak jadi. Apalagi ini anak. Mati gua. Ceritanya ketendong. Atuh mati tolong. Nih rokok terbaru dong. Rokok apa? Mereknya di depannya all. On. Di belakangnya all. Jadi blow on. Bohong. Oh. Iya, Bang. Alhamdulillah, wa syukurillah. Nggak dilihat bos Nana mah, gua kantongnya aja. Biarin. Ya gocap-gocap 2000 ya 2000. Makasih bos Nana, mudah-mudahan rezekinya bertambah. Amin. Sehat selalu. Amin. Disehatkan badannya. Amin. Melotot nggak bakal gua bagi. Rokok apa ini? Ah. Waduh, CS2. Bawa, iya, Pak. Waduh. Itu bawa. Salam sama bapak. Anak metal, babanya diginiin. Atuh lama amat yang panggung. Gila dong, main di sini. Panggung tumbuh duit 2000, 2000. Sampai pagi mah pinggang gua sakit. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah, dikatemi terus gua. Udahlah, makasih banyak ya AA, mudah-mudahan rezekinya bertambah. Tuh, tuh. Tak kenal nggak ada bos botek. Kurban pelit, makan pelit, telinga kencang, hasil lagi, kunaon balik, makan pelit, ayah nu datang. Goceng, gua kumpulin terus. Ayah tukang parkir, tetep dok. Semangat hidup gua dok. Karena di sini banyak saudara gua, termasuk Bapak Hajat. Benar. Kita doakan semoga panjang umurnya, Amin. sehat selalu. Amin. Ya dok ya. Amin. Begitupun. Iya. Oh, dok, ada saudara kita. Iya. RT Toge. Temannya RT Kol. Asik ini mah RT Toge yang dari Kampung Melayu yang punya PKLB. Tahu singkatan PKLB, Dok? Tahu. Apa, Dok? Pekerja kuli bangunan. Di PKLB kerja kuli bangunan. PKLB. B pekerja. P pekerja. K kuli. K kuli. L itu bangunan. L bangunan. Iya. Ilok pekerja kuli bangunan. Sekolah di mana lu? Di Torek. PKLB. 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 Gua mau joget dulu lah. Ada RT Toge. Apa ini bolong tengahnya? Pak RT Toge, itu dikasih donat tuh sama Pak RT Toge. Kita ucapin alhamdulillah wa syukurillah. Nikmati terus pokoknya mah. Apa yang diberi pemberian orang kita nikmatin. Terima kasih. Terima kasih Pak RT Toge. Kumpulin di sini, nggak ada yang makan biarin. Apa Aril? Ya gue injak lu. Nih, Dok. Iya. Sial, gara-gara duit goceng bibir gua bengkak. Oke. Kita ucapin alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah, kantongi terus. Melotot banyak bakal gua bagi. Dok. Ngomong-ngomong juga gua lagi bingung, Dok. Lu lagi bengang. Endi, emang gua jablay. Bingung. Bingungnya gua nih, Dok. Iya. Emang lu belum kenal sama gua, Dok? Emang nama lu siapa? Nama gua? Iya. Bule. Apa yang bule? Giginya. Rewel si botak. Lalu geseng begitu bagaimana disebut bule? Ih, geseng juga gua mah kalau malam. Coba kalau lu lihat. Kelihatan? Nggak bakalan. Sial. Nah. Baru juga mau diomongin orang yang jangan mau yang kecil-kecil lah. Waduh. Apa Pak RT Toge? Sembako ngalir satu-satu. Nih, Dok. Bini gua kan gua nih lagi ikut gua wakilap. Iya. Lu tahu kan wakilap? Jagoan lo, pilih tanding gua mah. Oh, iya, Bos. Siapa yang kenal gua? Benar. Gua. Ini bininya. Ini bininya. Yang muda. Yang muda. Yang biangan cokek. Biangan cokek. Masa yang begini biangan cokek? Bukan, malu-maluin gua aja. Bukan biangan cokek. Biangan dongdut. Hei, ngomong apa? Tuh si Dodono, Bu. Dongdat, dongdot. Saya bukan dongdot. Habis. Habis apa? Jablay. Saya itu lagi pusing, Mang. Pusing. Itu minum obat. Pusing si bebilang. Atau saya mana tahu ibu pusing yang bawah apa yang atas. Hai. Dua-duanya, Mang. Dua-duanya. Besok saya kompres pakai air panas. Kalau nggak ngecengkang. Korek. Laki saya nggak pulang-pulang, Mang. Saya puyeng. Zaman sekarang mah zaman kemajuan. Banyak, Kenapa? Banyak tape. Tape? Yang ngebel. HP? HP iya. Diapain? Iya tuh nih. WA atau apa? Apa namanya? Yang zaman sekarang yang timbul gambar. WA? Iya WA. Malum saya emang ke sekolah. Kesel, Mang. Kenapa? Aduh saya nggak ada ngekepin, Mang. Mana musim hujan begini lagi. Biarnya atau orang namanya punya suami juara mah begitu. Mari gua yang ngekepin. Siapa? Lagi Bapak Dogi ikut ngomong. Iya. Udah. Datang sehari pergi lagi. Iya. 2 minggu, 3 minggu baru pulang. Datang lagi sehari pergi lagi. Aduh saya nggak diome-ome, Mang. Waduh apa itu dong yang diome-ome? Ntar kalau pengen diome-ome, tidurnya subuh. Ya. Aduh saya kan masih kepengen, Mang. Masih, aduh Mang, masih begini. Mas saya dong, Mang, saya, Mang. Iya, tuh ngomongnya sama Uwa, jangan sama saya. Kesel, Mang. Udah menang kalah begitu mulu. Ngomong, makanya kalau ngomong sama dia takut gua mah. Adatnya kodek. Mang. Coba lihat siapa, Mang? Siapa, Wak? Saya. Mang. Nanyanya pakai ilmu dalam. Wah, lu ngomong apa, Mang? Tahu, saya juga bingung. Balik lagi. Bilangin gua pulang. Iya. Nanya kayak orang mau berantem. No, wak, no. Mama. Aduh, Bang. Aduh, ayam yang menang. Mandina. Lu gua sama istri gua. Aduh, wah, kebakar saya. Pan si anu. Nah, ini mah nggak action beneran, ini mah kebakar. Panas kaki saya. Mana istri gua? Ini, Wak. Mama. Waduh. Menang adu ayam manggilnya Mama. Dua kali Mama ketelak gitu. Tadi lagi ngobrol apa sama si bule? Oh. Oh. Gimana aja emang saya nggak diome-ome, Mamang. Coba itu ayam udah dibawa-bawa. Lah saya nggak dipakai-pakai. Yang dipakai mah sendal. Bule, kon rene sira. Ana apa, Wak? Sira tak takon iki. Iya. Gua pakai bahasa Jawa. Saiki mangkanen bae, Wak. Ana apa? Pokone bengi iki mah meletek ora meletek tak pletekaken bae. Oh. Gati. Gati ngomong karo sira. Wong Jawa dilawan tak pletek-pletekaken bae kita mah. Pletekaken. Iki mah wis udan Mama meletek. dipletekaken. Kira gua mama gua dipletekaken. Oh ini. Ini oleh-oleh. Wah, gua bawa oleh-oleh. Makanan zaman sekarang, Wak. ya. Iya. Apa itu, Wak? Player chicken. Mending player monyet. Wah, yang diteriguin. Iya. Fried chicken. Iya, tapi gua nggak bisa nyebutnya. Itu, Wak, barusan nyebut. Player chicken. Ya, player chicken. Aku sayang padamu. Aku sayang padanya juga jangan player chicken. Iya. Mama, ini berdua si bule kasih cekernya. Gila. Oh, ini oleh-oleh player chicken. Masa iya dalamnya botol gua. Nggak ada yang datang, Mama. Nggak ada, Pak. Kali teman papa nanti datang kemari. Siapa? Temen jawara-jawara yang suka ngajak-ngajak kemari nggak ada. Nggak ada yang datang ke sini. Kenapa kalau ada yang datang lu nggak ngobel? Bagaimana mau ngobel di ojok aja nggak nyambung. Apalagi di kobel mah sebet orang. Oh. Jangan dengerin Mama. Mama, Iya, Papa. si bule ini keturunan orang melarat. Melarat. Wah, Hah? saya ponakan gua. Iya, tapi lu melarat pantat. Jangan dibawa-bawa. Lu makan sayur butek aja di rumah gua. Di rumah saya mah makannya sayur bening air sumur. Begini Mama. Boleh Papa istirahat dulu boleh. Marah, mari. Ya, Pak. Gua udah beli irek 4. Banyak amat gua. Alah, minum irek. Baru nangkring aja udah kabur. Lah tapi dengkul gua apa pakai betadine? Ayam mulu dibawa-bawa. Atau saya disiangin, jangan ayam mulu. Ini si gambar, bemulia tekukur, uduk, uduk. Mau cemburu sama ayam, nggak cemburu, saya nggak dipakai-pakai. Oh, itu kemarin. Enggak, lu nggak usah campur urusan 17 tahun ke atas. Lu masih kecil ya. Jadi Mama ajak istirahat dulu ya. Ayo Papa istirahat. Oh, sebentar aja. Ya. Kalau mau istirahat mah. Enggak usah ngintip. Enggak. Gua gamparin. Tahu mata gua. Iya, saya sewa. Jangan sampai gua telan dari kaki. Emang saya bodrek. Ye. Gua ini mau istirahat sebentar. Iya, Wak, silakan. Sama istri gua. Iya. Ayo Papa. Mama. Iya Papa. Mama. Mama, mama. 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 Kayak ikan semangka, Mama. Tuh, dok. Iya, kata gue juga apa, dok? Namanya gua. Walaupun begitu galak tampangnya, tapi hatinya melembut, dong, sama gue sayang. Bener. Kemarin gua mau makan odol, nggak jadi. Nggak boleh sama dia. Apa, Mama? Berani-beraninya manggil Mama. Oh, ngikutin gua jadinya Mama saya. Ma, Ya, Wak. itu wak lu kayak orang kelaparan amat. Emang kenapa? Masa makan apa sebakul? Ilok dah. Iya. Buset. Gua makan apa? Sayur bayam tua lu sayur. Gak ada. Gigi gua pakai cililitan. Ngapain ke Cililitan? Cuman ke Jakarta. Iya. Itu si gambar taruh dulu atuh, Wak. Begini. Jadi si gambar ini nggak bisa ditaruh. Oh, Sebab gua ada undangan ngadu ayam ini hari. Ya ilah. Enggak istirahat dulu, Wak. Ya tapi gua udah uyuk sih sedikit. Tuh, lihat aja. Mama, Baru nyampe udah mau pergi lagi. Ah, kapan saya mau dipakainya? Lah tadi pun. Jadi, Atau belum apa-apa udah. Begini, Cabut Ma. aja. Jadi pergaulan itu lebih penting, ntar kalau udah rapi baru lama nanti papa di rumah. Ya, papa mau ngadu ayam dulu di kampung belakang. Ngadu ayam mulu, ngadu ayam. Iya. Emang gak sayang apa sama bini ditinggalin mulu? Sayang, sayang, sayang. Sayang. Ya, papa dulu pergi dulu ya. Ya udah, jangan lupa pulang ya Pak ya. Masih punya cengkelengan itu. Nggak punya, kan udah habis tadi buat masak. Lu le, modal kurang. Yang punya cengcelengan mah, Wak. Ada dia. Bohong, ada kali. Lu kan gue dikasih. Ada sih ini papi yang nyelip-nyelip. Gede. Yang nyelip-nyelip, kecil. Oh enggak lah, kayak gambir. Maksudnya anting. Oh iya. Oh jangan dulu. Biarin nanti papa minjem sama temen buat modal ngadu ayam. Papa mau pergi. Hati-hati papa. Boleh, boleh, boleh. Cium tangan biar gue menang ngadu ayamnya. Bolak-balik. Ini anak di jodoh di telapakan kaki ini anaknya. Kum. Dakwaan begitu doang asam lu mah. Tuh, liatin tuh. Kerjaan uak lu begitu tuh. Ya, Bang Bagi. Baru pulang pergi lagi. Mau, Pergi lagi. mau bagaimana lagi, Wak? Namanya udah kerjaannya begitu dari dulu. Kalau dilarang tuh sendiri dia mau marah. Buset. Batu aja kalau marah nih batu ditelan sama dia mah. Batu. Iya. Batu apa? Batu es. Pengen tahu batu bata melotot dia matanya. Udah mamang lah. Saya juga mau istirahat dulu. Iya dah. Gua mau tidur mah dah. Untung aja dok, gua di sini sabar. Iya, ikut namanya, ikut sama Wak. Walaupun bininya di sono mati, punya anak dua, yang satu di pesantren, yang satu nggak mau ke sini. Assalamualaikum. Waalaikum pesantren. Hah? Emang Tom, Purbaya. saya Mang. Buset, atau orang mah ngobel. Apa itu Mang ngobel? Itu yang bunyi. Kalau di pesantren nggak ada begituan Mang, saya nggak tahu. Oh, nggak ada yang ngobel. Nggak ada Dah, Mang. ntar mamang yang ngobel dah. Apa sih Mang ngobel? Oh, no, di Perancis. Itu yang di Perancis ngobel Mang Bukan namanya. cuci tangan dewe. Yang di Padasan. Iya, itu mah air. Yang sering saya ngambil air wudhu Mang. Jangan pengen tahu rumah anak kecil. Itu namanya apa Mang? Itu namanya, itu dia. Itu ngobel Mang namanya. Iya, Oh, yang sering ngambil air, Iya. yang buat Halo. sholat. iya. Oh, itu namanya apa tadi? Air wudhu. Oh iya. Mamang tadi saya liatinnya bicaranya sendewekan. Sendewekan. Ngomong apa ini anak dok? Masa ya gua ngomong sendewekan? Itu yang Sendiri. Iya, saya emang nggak bisa ngomong sendiri, Mang. Ini ngomong-ngomong kenapa pulang nggak ngabarin? Kangen saya, Mang, sama bapak. Ah, terus? 3 bulan bapak nggak kejenguk, saya pulang ke rumah Ono, Iya. nggak ada. Mang, Ini encing ada encing. Mama ngomong sama siapa? Cing, Purbaya. Purbaya. Anaknya Uha. Yang di pesantren. Purbaya. Iya. Tong, lu Purbaya? Iya. Ji, kan lu ganteng amat, Tong. Sama anak aja bisa ngomong kayak gitu, walaupun anak pungut ya juga kan saya manggilnya encing kemari. Heh, Purbaya, lu mah lagi kecil kan jelek banget, mana korengan Nah, pala yang lu. namanya anak kecil itu biasanya nggak biasa ngerias diri ya, Mang ya. Benar. Iya, saya nyampe. Iya, encing kan udah lama nggak ketemu-temu Iya, lu. aku Wajar Cing. aja encing kaget. Iya, Cing. Udah gede ya? Kangen saya, Cing. Oh, Mang, Bapak ada bapak? bapak. Iya. Bapak lu kebetulan lagi nggak ada. Biasa bapak lu mah kerjaannya ngadu ayam mulu. Ngadu ayam. Pegel, pegel lo. Saya lapar, Mang. Mang, Pengen makan ada? lapar. Iya. Purbaya lapar ya? Lapar saya, Mang. Cing. Coba Mang kasih makan, Mang. Ntar, coba mamang lihat dulu di belakang ada nggak Iya. makanannya? Ya, saya ikut, Iya. Bang. Jangan tungguin dulu nih. Purbaya. Iya. Purbaya lapar ya? Ya lapar, Oh. Cing. Kan yang namanya dari Bogor lumayan jauh, Cing. Kalau seandainya saya juga jalan kaki dari Bogor. Iya. Ya, ada yang bagi uang ya, saya makan nggak juga nggak jadi masalah, Cing. Udah dong, makanan ada di belakang. Ada. Ada. Saya makan ya, Mang. Ayo makan. Bu, acing saya makan sebentar ya. Purbaya saya mau kasih makan. Kasih makan. Iya. Ya udah. No, salon banyak 2 biji. Ji. Kata dia merayap kali. Ji. Si Purbaya udah gede ya. Mana ganteng lagi. Kalah sama bapaknya, mana udah peot. Baru nangkring, udah bangun. Baru nangkring, udah bangun. Ya. Anaknya mah mana ganteng. Pantasnya masih kuat kali ya. Ih kok gue kayak, hati gue kayak berdebar-debar gitu ya. Deh. Kayaknya ada rasa getar-getar cinta gitu. Ih. Kok gue jadi jatuh cinta sih? Purbaya, aduh Purbaya. Gue bisa gak enak makan ini kalau begini mikirin dia ya. Bapaknya mama sabodo lah. Udah bawirong begitu bapaknya. Enak ada sayur asin. Ih, sini, sini Purbaya. Asin. Ih, Mang Bule, masa orang dikasih ikan asin? Ya. Kenapa dikasih ikan asin? Ada gitu doang, ayam mau dipotong nggak mau. Iya, saya makan sama ikan asin udah biasa. Saya Ya. di Kobong. Iya. Sama ikan sama asin, sambal-sambal juga udah enak. Saya cing makan seperti itu. Iya. Karena memang ajaran dari wak guru begitu. Iya bukan apa, kan namanya juga Purbaya kan udah tamu istimewa, encing, namanya udah lama. Pegang cing nggak enak. Encing kan orang tua saya, walaupun memang ibu bukan ibu kandung saya. Ngopi ya, ngopi ya. Mau saya? Kopi apa tong? Terserah Udah, Bang. ini berisik amat sih, ganggu aja lu. Mau ngopi, Wak? Mau tong? Iya. Kopi apa? Apa aja mang? Tai luwak mau. Mang, TBC mau, Iya TBC. itu nggak apa-apa. Ya. Tai luwak nggak mau, maunya TBC. udah sono, ih, udah sono. Ya. Berisik, sono. Ada apa Cing? Purbaya. Kayaknya Cing gembira banget. Iya. Purbaya udah. Ini Purbaya. Duduk yuk, duduk sini. Purbaya. Lu betah di pesantren? Ya, betah nggak betah Cing. Iya. Yang namanya kangen mas sebenarnya saya kangen sama keluarga. Iya. Jangan deket-deket Cing. Purbaya, atuh wajar aja encing kangen Ji. Ih, Purbaya, ih, cing. Nggak baik kalau andai kata orang melihat antara anak sama ibu. Purbaya, nih sini, nih encing mah pengen ini doang, biar anget dikit. Ah, lu malah, ayo, Baya. Nggak baik Cing, nanti dilihat sama Mang Bule. Nggak ada, Mang Bule tadi udah ketelak kecoa di dalam. Purbaya, kalau Purbaya. Sial. Ganggu orang pacaran aja, jadah. Purbaya, Mamang mah lagi kesurupan. Ya duduk sayang. Iya, Purbaya. Begini Cing. Iya. Walaupun orang tua yang nggak ada, tapi kan Encing juga orang tua saya. Menikah dengan orang tua saya atau bapak kilap kan Encing anggap aja ibu saya. Cuman perbedaannya saya manggilnya Encing, ya. Lah, mau ibu tiri kek, mau ibu sambung, mau ibu bener kek, emang apa kalau gue demen? Nggak baik sih. Nah, sinilah, kalau nggak bisa ntar Encing ajarin. Jangan Cing, jangan deket, nggak baik Cing. Belum nggak mau rim Cing. Encing kan ibu saya. Atuh. Saya belum diajarin masak. Diajarin apa? Masak, oh aron sebelah belum mateng. Makan sono sendiri. Sana dalam. Tadi katanya uang ngajarin. Enggak. Berisik ganggu aja lu. Sono. Kemana, Pak? Sono, pulang ke Rajak. Di, bagaimana mau pulang lah, belum dibayar. Sama gue juga nungguin bayaran. Purbaya. Purbaya. Ini ngomong-ngomong bapak ada di rumah. Udah sih ngomongin bapak lu mulu. Kangen Cing sama bapak. Alah, udah ntar bapak lu belakangan. Nih, Encing mau nanya. Iya. Udah mendingan juga lu jangan balik lagi ke pesantren. Maksud Encing ada apa? Ji, di sini juga lu ada yang mau. Ada yang mau? Iya. Perasaan Purbaya nggak ada yang mau. Kalau memang Purbaya ada yang mau, Purbaya terima kasih Cing. Kira-kira Cing tahu, oh Cing mau jodohin saya kali Cing ya? Ih, Ya orangnya mah ya sedang sih, sedang. Ya kalau di ya sedang. Kalau memang itu menurut baik kata Encing, baik juga menurut apa kata Bapak Purbaya sebagai anak menerima apa adanya daripada kedua belah pihak orang tua, Cing. Iya. Lu mau tahu orangnya? Mau tahu? Saya nggak tahu, Cing. Ini Purbaya. Hah? Kalau Tolong unjukin, Cing. Kalau dilempar mah lewat, tapi kalau diludahin mah ya kena. Dilempar kelewat, Iya. diludahin kena. Lah di sini ada Encing doang kapal sendiri. Lah yang sama Encing yang demen sama elu. Purbaya jadi bingung, Cing, harus mau bicara apa sama Encing. Udah, ini mah rahasia kita aja, bapak lu jangan sampai tahu. Jangan pegang-pegang, Cing. Ah, Purbaya, aduh Purbaya, aduh mana, aduh udah gatel Purbaya. Yang mana ada semutnya? Nggak ada, nggak ada, nggak ada. Lah itu tadi garuk-garuk. Nih bentol, kaki gua bentol. Lu ikut campur aja sih. Gua buduk ya. Sono, sono. Saya kan duduknya gua kasihan. Nggak. Nggak jadi buduk. Nggak ada. Wah, nggak jadi buduk berarti. Jadi, Mang, nggak gatel katanya. Oh, ya udah kalau begitu saya Sono, sono. Ya, saya nyeduh kopi lagi ya. Iya. Mau tai luwak. Tai lu. Ya, Cing. Udah. Sekarang begini, Cing. Kenapa? Hilangnya orang tua saya, menikahlah dengan Bapak Kilap sama Encing. Sedih. Biar bagaimanapun Cing adalah orang tua saya. Mana mungkin saya bisa menerima cinta Encing yang sesungguhnya. Ditinggalkan kau jauh. Ya, aja ya tong ya. Ntar Encing ajarin. Ya. Rasa. Goyangan encing masih bisa, masih pulen Iya. kan? Encing memang cakep ada di encing. Mungil ada di encing. Iya. Putih memang ada di encing. Terus kurang apa encing? Kalau bicara tidak memang kekurangan, tidak ada kekurangan sedikit pun adanya di encing. Ah. Yang jadi permasalahannya, encing itu adalah orang tua saya. Walaupun memang encing tidak pernah melahirkan saya, paling tidak encinglah orang yang saya hormati penggantinya daripada kedua orang tua saya, Cing. Ya elunya jangan ngoceh ke babak lu. Kan kita bisa umpet-umpetan selingkuhnya. Saya percaya, Cing. Tapi semua itu tidak baik kalau menurut ajaran agama, Cing. Udahlah, lu jangan berhobda di depan gua. Udah ayo, ah. Ayo, gua ajarin, gua ajarin. Ya. Beri waktu Purbaya untuk bicara dan menerangkan kepada Encing. Udah, jangan ada waktu-waktuan, gua udah ngebet. Aduh, Purbaya. Sebentar. Sudah, Cing. Tahan. Ayo napa Purbaya? Ih, Kayaknya Encing ini. gua buka duluan dah, gua Ya, buka duluan. jangan-jangan Cing nggak baik. Dilihat orang nanti apa kata tetangga kalau Mana? Orang nggak ada orang. Ya. Ya, saya percaya, Cing. Tolong berikan Purbaya untuk berbicara atau menjelaskan kepada Encing. Cing. Purbaya sudah mengatakan kepada Encing, hilangnya orang tua saya anggap Encing adalah orang tua saya. Walau seandainya saya naksir kepada Encing atau Encing naksir kepada Purbaya, tidak mungkin rasanya berat ibarat kasar langit dengan bumi. Apa kata orang kalau seandainya warga di sini melihat apa yang telah terjadi terhadap Encing dengan saya? Begini, Cing, saya berterima kasih Encing sudah cinta kepada Purbaya. Purbaya terima kasih karena Encing sudah mengasih hati kepada Purbaya. Tapi ingat, tidak mungkin Purbaya mencintai Encing karena Encing adalah orang tua saya. Sekarang begini dah, Cing. Kenapa? Saya berpesan sama Encing. Saya kangen sama orang tua. Kalau seandainya bapak kilap ada atau pulang dari ngadu ayam, tolong temuin saya di pohon kelapa. Tidak lain tidak bukan, tolong temuin saya di pohon kelapa. Saya tunggu nanti bapak kilap di pohon Lu mau kemana? Assalamualaikum. Hei, Purbaya! Hei, Purbaya! Sial, jadah. Munafik banget itu orang. Mau apa lo? Kemana Purbaya, Pak? Lu mau apa ke di sini? Enggak, saya pengen ngeliat si Purbaya kemana? Nah, tadi begitu. Sono. Kemana? Gua lagi puyeng. Dari tadi puyeng nggak hilang-hilang. Gua tambah puyeng. Di atum. Ke dalam lu. Atum minum banderek. Udah ke dalam. Iya, Wak. Gua lagi esmosi tahu. Iya, tuh maning es termos. Aduh, ada segitunya, Wak. Sono. Sebodo amat. Sana pergi. Sorry nih ya, gue sama pembantu. Ih, sorry, amit-amit. Tolak pantatnya nggak ada. Macem-macem dia mau nolak gua. Gua mah nggak kehabisan akal, ditolak sama elu juga. Anak kecil-kecil. Gua pengen bikin drama. Kalau gua diperkosa mesti Purbaya. Biar dia tahu rasa. Awas dia. Ayam gua udah diberi satu, jatah. Ayam gua udah diberi satu, kelek. Ada apa ini di rumah? Bule! Bule! Ya, Wak! Bule! Ayam gua udah diberi satu. Tuh, gua masak-masak suratnya. Menang, Wak. Kelek! Wih. Ada. Mana walu? Oh, no, ada Wak di belakang. Lagi ngapain? Lagi tiduran. Coba lu kasih tahu. Enggak, adanya tempe. Apa ini? Papa. Kenapa? Tadi Purbaya pulang, Pak. Pulang? Iya. Kenapa nggak belang-belang? Kalau belang-belang kita juga belum beli. Purbaya pulang? Pulang. Terus? Mama diperkosa, Pak, 3 kali. Sabar. Oh, bini gua diperkosa anak gua. Aduh, Bapak, sampai beset, Pak, sampai beset, ini sampai beset. Coke babalian. Periksa. Aduh, iya anak. Jadi si Purbaya pulang, Mama lagi mandi. Lagi mandi diintip, dia kepengen saya diperkosa. 3 kali. 3 kali, Papa. Sabar, Wak, sabar. Mana si Purbaya mana? Sabar, Wak, sabar. Mana? Mana si Purbaya? Mana? Le. Ini ada apa? Woi, biji nangka gua dipencet, woi. Masukin. Biji nangka gua dipencet. Bule, mana si Purbaya? Hah? Katakan padanya. Mama. Apaan ini abang ini golok pakai telanjang begitu apa? Aduh, istighfar bang, muji, istighfar. Itu lagi astagfirullah. Enggak apa. Mana? Ah? Aduh, napas gua penjot. Ini apa mulanya si bang pada ribut? Lu kemana pada tolol pada renjada? Gua pergi ngadu ayam ke kampung belakang. Terus? Begitu gua pulang ada musibah. Oh, musibah apa, Bang? Coba, lu kenal kan anak gua si Purbaya? Iya, yang lagi pesantren. Iya. Terus? Mama. Oh. Berapa kali diperkosa? 3 kali, Pak. Iya. Waduh, jatuh lagi. Ada 6 kali jatuh ya renyak udah. Waduh. Atau ini Bang, saya mau nanya ini apa-apaan abang ini pakai nyabut-nyabut golok budak-budak siapa? Coba lu pelingkirin. Boro-boro meringkih. Ini saya mau tanya ini, Rek. Ada yang meringkil, ada juga yang medul. Gua pergi ngadu ayam, anak gua pulang dari pesantren. Iya, si Purbaya. Pulang ke rumah bini gua yang tua nggak ada. Iya. Dia pulang kemari. Lah, kemari ke rumah Cing. Begitu pulang, istri gua lagi mandi. Iya, terus? Kenapa diperkosa? Wah, iya. Pok. Bener diperkosa. 3 kali. Wah. Iya. Gua batin. Anaknya. Op. Si bule yang mati ini mau urusannya dah. Si bule yang mati ini mau urusannya dah. Ndak naon dia, ndak naon. Tuh gua kayak jabla dia ojok terus. Isian si Gaper mah. Kabar lah. Mama, kalau gua mati saya masih apa? Mama udah ke dalam saja. Iya, Bapak. Ke dalam, Mama ke dalam. Sakit, Bapak, sakit. Kemarin gua Udah. Ini marahnya sama siapa? Bule. Gamer. Iya. Ceple. Arjun. Lo tahu adat gua kalau udah emosi. Waduh iya, emang adat juara. Saya ikut abang bukan sebulan 2 bulan tahunan, saya tahu adat abang. Kenapa? Nggak naon sih ya? Kenapa? Purbaya nggak ada. Kemana? Duit gua goceng. Ke duit mah. Patah kali. Malu sama bos nang. Ini hari anak tinggal anak. Kalau udah nyelongcong sama orang tua. Iya, ngelunjak itu. Ya. Terus maksud abang gimana? Dia sedang ada di pohon kelapa. Oh. Lu matiin anak gua si Purbaya. Si Purbaya? Iya. Nggak sayang sama anak, Bang? Nggak sayang. Istighfar, Bang. Istighfar. Aduh, aing ketelanjang. Enggak. Bangunin gua. Ah, Kata gua yang jatuh. Saya buru-buru pengen nyangkut. Gua esmosis. Tahu adatnya abang mah. Masya Allah. Jadi Si Probaya ada sekarang. Bang. Lu sanggup nggak mati? Nih, Bang, saya ikut Abang boleh dikatakan tadi saya udah bilang. Bukan bulanan, bukan harian, bahkan tahunan, Bang. Iya. Hah? Saya tahu bener anaknya Abang. Siapa yang nggak kenal Abang di kampung belakang? Betul. Hah? Tapi ini hal ini, Bang, anak sendiri. Kenapa, Bang? Anak sendiri. Tapi dia udah melangkahi peraturan orang tua. Ya, si andak naon. Si andak naon. Wah bener si bule ya. Kayak main petak ngumpet. Lu sanggup bilang sanggup, kalau nggak sanggup mundur. Jun, Le. Kita kan kawan lama. Yang tadi lu bilang kawan udah puluhan tahun sama Bang Kilap. Iya. Kalau kita nggak nurut sama Bang Kilap, kan besok pun saja siapa lu. Si bule kemana? Si andak naon. Gua makan lu bule lu. Lu paranin di kebun kelapa. Di kebun kelapa? Iya. Lu teng-teng kepalanya lu bawa pulang. Kalau seandainya Purbaya jatuh di dampal tangan saya, matiin. Saya bawa kepalanya saya. Bukan begitu? Iya. Iya coba. Kita juga emang tahu. Kita nggak nurut juga atas perintah Bang Kilap. Kita bawa mati. Iya. Hah? Ini kira-kira abang udah dipikir-pikir matang itu si Purbaya. Emang benar dia berkosa ini encingnya? Sebelum lu makan garam benteng gua udah lebih dulu. Waduh, benar-benar tuh anak nyewotin si Purbaya. Buat apa dipondokin? Buat apa tuh anak dipondokin? Udah Bang, sekarang begini dah, Ber. Kita nggak nurut juga sama Bang Kilap, udah pasti kita bakal mati. Nah. Tapi gua nggak tega ini ngebunuh si Purbaya, kegelibatan lagi kecilnya di kaki gua. Kemungkinan itu anaknya kan pesantren. Iya. Kenapa tiba-tiba pulang dari pesantren istrinya mau diperkosa? Salah menggunakan ilmunya. Nah. Sekarang saya pamit Bang, ada di tempat di kebun kelapa tempat dia main waktu kecil. Tempat dia main kecil ya? Iya. Saya mohon izin sama Abang. Hari ini saya paranin si Purbaya. Paranin. Saya penggal kepalanya depan. Kagak berhasil, gue matiin lu tiga-tiganya. Ampun Bang. Gue matiin. Mati. Le. Kalau gitu saya pamit. Siang. Ber, kalau gitu kita pamit. Kita temuin si Purbaya tempat dia main kecil. Gua tunggu sampai sore. Iya. Saya hadapin kepala si Purbaya dulu. Iya. Selamat jalan Bang. Buruan. Le, tungguin Abang. Selamat tinggal Bang. Iya. Dulu gua ngasak golok dulu. Si Purbaya nggak mati, si bule yang mati. Sabar Wak. Lu nggak tahu judulnya? Nggak tahu, atau tahu Wak begitu aja. Wah, lu diperkosa nggak tahu? Saya nggak tahu. Masuk. Iya Wak. Masuk. Iya. Masuk. Iya, entah. Baik, tunggu pendekawan yang sedang mencari anak saya. Buat Abang Ungu, tempatnya gedang mainan. Buat ya juga cuma-cuma. Bukan saya malah ke Bogor. Sampai di rumah rasa kangen kepada orang tua. Tapi kenapa apa yang terjadi? Tidak mungkin dong. Baba berada, sangat jauhnya. Buat Baba Doranda. Ada terjadi sesuatu yang tidak mungkin saya. Hari saya di tempat pohon kelapa di mana saya pernah bermain diajak sama Bapak Kilap, bapak saya. Tong Purbaya. Mamang. Kok nyusul saya, Mang? Iya. Aduh, Tong. Mamang kok nyusul saya sih? Mana Mamang nyusul Tong juga ke sini Purbaya. Iya, Bang. Mamang mau berbilang. Kenapa, Bang? Hati-hatilah, Tong. Kenapa? Masalahnya teman-temannya Bapak mau nyusul ke sini. Ya kalau memang silaturahmi mah nggak jadi masalah, Bang, buat saya. Bukan. Saya kan biasa di sini diajak sama Bapak Kilap. Saya nggak bisa jalan dituntun-tuntun. Betul. Saya pengen minum dipetikin pohon kelapa. Betul ke situnya. Karena rasa saya kangen sama orang tua, terpaksa saya tunggu di sini. Daripada saya di rumah jadi bendalu buat saya. Tapi apa masalahnya begini, Purbaya. Iya, Mang. Ibu tiri lu, begitu lu pergi dari rumahnya, ibu tiri lu ngadu sama bapak lu, bahwa lu memperkosa ibu tirinya. Ibu tiri lu gitu. Gua ribet ngomong jadinya. Mang. Sial. Apa nggak salah Mamang berbicara demikian? Nggak salah. Mang. Mamang takut bapak lu melotot kayak Gatot Kaca. Oh. Gua mau ditelan untung gua bukan bodrek. Jadi Mamang dari rumah terpaksa menyusul saya. Betul. Untuk mengasih kabar kalau saya ini ada apa-apa. Akan khawatir. Terima kasih Mamang. Hati-hati Purbaya, teman bapak lu mau ngebunuh lu. Bang, kalau memangnya saya ini hari mau dibunuh, ya terpaksa saya bela diri. Betul. Tapi datangnya saya kemari, saya hanya menunggu daripada orang tua saya. Ya, kalau begitu lu jangan kemana-mana ya. Mau kemana saya, Mang? Mamang ngeliatin di sono, kalau lu kalah, Mamang udah lari duluan. Iya, Mang. Iya, Mang. Terima kasih informasinya ya, Mang. Ini yang dikatakan adalah apapun itu bentuknya, kalau memang kita jujur pasti akan hati memberitahu atau mengasih informasikan. Kebenaran adalah suatu tanggung jawab buat saya. Karena saya tidak pernah apa yang dikabarkan sama Mamang Bule memperkosa daripada saya punya encing. Baik, karena rasa kangen dan rasa cinta kepada orang tua saya Bapak Kilap ini hari sampai kapanpun saya akan tunggu di bawah pohon kelapa ini.